Yo^han Sou 11 zaang. Laa^saa^latv guei seix mi'aqv. Maaih dauh mienh mbuox heuc Laa^saa^latv butv baengc mi'aqv. Ninh yiem Mbe^taa^ni Laangz, dongh Maa^li^yaa caux ninh nyei dorc, Maa^taa, yiem wuov norm laangz. Naaiv dauh Maa^li^yaa se dongh longc ndaang nyei youh dox Ziouv nyei zaux, yaac longc ninh ganh nyei mba'biei sortv. Butv baengc wuov dauh Laa^saa^latv se Maa^li^yaa nyei nauz. Maa^taa mbuo i muoz-sieqv ziouc bun waac mingh mbuox Yesu, Ziouv aah! Dongh meih hnamv wuov dauh butv baengc mi'aqv. Yesu haiz naaiv deix waac ninh gorngv, Laa^saa^latv butv naaiv norm baengc mv baac setv mueiz ninh maiv daic. Ninh butv weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Naaiv norm baengc yaac oix bun mienh taaih Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu hnamv haic Maa^taa mbuo i muoz-sieqv caux Laa^saa^latv. Ninh haiz mienh gorngv, Laa^saa^latv butv jienv baengc, ninh corc yiem ninh yiem wuov norm dorngx i hnoi liuz cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo aengx mingh Yu^ndie Saengv aqv. Sai-gorx mbuo dau, Sai-Diex aah! Jiex daaih maiv gaengh maaih mbu'ziex hnoi, yiem wuov nyei Yiutai Mienh oix zorqv la'bieiv zong meih niaa. Meih corc aengx oix mingh wuov? Yesu dau, Yietc hnoi maaih 12 norm ziangh hoc nyei njang maiv zeiz? Haaix dauh lungh hnoi zanc yangh jauv ninh maiv ndiqv zuqc ndorpc weic zuqc ninh mangc duqv buatc baamh gen nyei njang. Mv baac se gorngv ninh lungh muonz zanc yangh jauv nor, ninh ndiqv zuqc ndorpc, weic zuqc maiv maaih njang ziux ninh. Yesu hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh aengx gorngv, Mbuo nyei doic, Laa^saa^latv, m'njormh mi'aqv. Mv baac yie oix mingh heuc ninh nyie daaih. Sai-gorx mbuo dau, Ziouv aah! Se gorngv ninh m'njormh nor, ninh haih longx nyei. Yesu gorngv nyei eix leiz se Laa^saa^latv daic mi'aqv. Mv baac sai-gorx mbuo laaic Laa^saa^latv kungx m'njormh hnangv. Yesu ziouc gorngv zaqc mbuox ninh mbuo, Laa^saa^latv daic mi'aqv. Mv baac weic tengx meih mbuo sienx yie, yie a'hneiv yie maiv duqv caux ninh yiem. Mbuo mingh ninh wuov orqc. Tomatv, dongh mienh heuc Sung Gu'nguaaz wuov dauh, gorngv mbuox yiem wuov nyei sai-gorx, Mbuo lomh nzoih gan jienv Sai-Diex mingh orqc. Mbuo ziouc duqv caux ninh daic. Yesu bun daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Yesu mingh taux Mbe^taa^ni Laangz wuov zanc, haiz mienh gorngv Laa^saa^latv zaangc jienv duqv biei hnoi aqv. Mbe^taa^ni Laangz leih Ye^lu^saa^lem Zingh 3 kilo jauv nyei dorngx. Yiutai Mienh camv nyei daaih mangc Maataa caux Maa^li^yaa, tengx ninh mbuo jaiv nzauh, weic zuqc ninh mbuo nyei nauz daic. Maataa haiz gorngv Yesu daaih aqv, ninh ziouc cuotv mingh zipv. Mv baac Maa^li^yaa corc yiem wuov biauv. Maataa gorngv mbuox Yesu, Ziouv aah! Se gorngv meih yiem naaiv nor, yie nyei nauz maiv daic. Mv baac yie hiuv duqv ih zanc meih tengx Tin-Hungh tov haaix nyungc, Tin-Hungh oix bun wuov nyungc meih. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih nyei nauz aengx oix nangh daaih. Maataa dau, Zeiz nyei. Yie hiuv duqv taux nqa'haav laai wuov hnoi, zuangx mienh nangh daaih wuov zanc, ninh yaac aengx nangh daaih. Yesu gorngv mbuox ninh, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Naaiv meih sienx nyei fai? Maataa dau, Ziouv aah! Yie sienx nyei. Yie sienx meih za'gengh Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn, dongh oix njiec daaih yiem naaiv baamh gen wuov dauh. Yesu nyiemv. Maataa hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh nzuonx mingh bingx jienv mbuox ninh nyei nziex, Maa^li^yaa, Sai-Diex taux daaih aqv. Ninh yaac heuc meih. Maa^li^yaa haiz naaiv deix waac ziouc siepv-siepv nyei jiez sin mingh Yesu wuov. Wuov zanc Yesu maiv gaengh bieqc laangz. corc yiem Maa^taa buangh ninh wuov norm dorngx, caux Maa^li^yaa yiem biauv tengx ninh jaiv nzauh wuov deix mienh buatc Maa^li^yaa huaang jienv jiez sin cuotv, ninh mbuo ziouc gan jienv mingh laaic ninh mingh wuov zouv nyiemv mv bei. Maa^li^yaa mingh taux Yesu wuov, yietv buatc ziouc gueic njiec ninh nyei zaux ga'hlen gorngv, Ziouv aah! Se gorngv meih yiem naaiv, yie nyei nauz maiv daic. Yesu buatc Maa^li^yaa nyiemv, gan Maa^li^yaa daaih wuov deix Yiutai Mienh yaac nyiemv. Ninh ziouc haiz hnyouv mun haic, nzauh haic. Yesu naaic, Meih mbuo dorh ninh mingh zaangc haaix? Ninh mbuo dau, Ziouv aah! Daaih mangc maah! Yesu nyiemv. Wuov deix Yiutai Mienh gorngv, Mangc gaax, ninh ndongc naaic hnamv Laa^saa^latv. Mv baac maaih deix gorngv, Ninh bun m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc. Wuov nyungc ninh maiv haih bun naaiv dauh mienh maiv daic fai? Yesu heuc Laa^saa^latv nangh daaih. Yesu aengx haiz hnyouv mun, nzauh haic, ziouc mingh wuov zouv. Wuov norm zouv se mbaengx-kuotv. Maaih norm la'bieiv hlo nyei mbaeqc jienv kuotv ndaangc. Yesu gorngv, Zorqv nqoi la'bieiv maah! Daic wuov dauh Laa^saa^latv nyei dorc, Maataa, gorngv mbuox Yesu, Ziouv aah! Zangx jienv duqv biei hnoi aqv. Daix zueiz haic. Yesu gorngv mbuox ninh, Yie mbuox jiex meih maiv zeiz, se gorngv meih sienx, meih oix duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Wuov deix mienh ziouc zorqv nqoi la'bieiv. Yesu cau hmien mangc gu'nguaaic lungh gorngv, Aa Die aah! Yie laengz zingh weic zuqc Die muangx yie nyei waac. Yie hiuv duqv Die haaix zanc yaac muangx yie. Mv baac yie hnangv naaiv nor gorngv se weic bun souv ga'hlen naaiv deix mienh sienx Die paaiv yie daaih. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, ninh qiex hlo nyei heuc jienv gorngv, Laa^saa^latv aah! Cuotv daaih maah! Daic mingh wuov dauh mienh ziouc cuotv daaih aqv. Ninh nyei buoz zaux corc maaih ndie nzenc jienv. Hmien yaac maaih ndie buang jienv. Yesu mbuox ninh mbuo, Njungh tengx ninh. Tengx ninh jaiv nqoi, bungx ninh maah! Mienh daav za'eix daix Yesu. Hnangv naaic, daaih mangc Maa^li^yaa wuov deix Yiutai Mienh camv buatc Yesu zoux naaiv deix sic ziouc sienx ninh. Mv baac maaih deix nzuonx mingh gorngv nzengc Yesu zoux nyei jauv-louc bun Faa^li^si Mienh muangx. Naaiv deix sai mienh bieiv caux Faa^li^si Mienh ziouc heuc gunv sic wuic nyei mienh gapv zunv caangh laangh. Ninh mbuo gorngv, Aav, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Naaiv laanh mienh zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc camv haic. Se gorngv mbuo sueih ninh hnangv naaiv zoux jienv mingh, mienh ziouc sienx ninh nzengc aqv. Hnangv naaic, Lomaa jien oix bangh naaiv norm qangx zoux waaic mbuo zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yaac zoux waaic mbuo nyei fingx. Naaiv guanh mienh maaih dauh mbuox heuc Kaa^yaa^fatv, dongh wuov hnyangx zoux domh sai mienh. Ninh gorngv, Meih mbuo maiv hiuv duqv haaix nyungc. Meih mbuo maiv hiuv fai? Bun yietc dauh mienh daic div baeqc fingx se gauh longx yietc fingx mienh zuqc mietc nzengc. Kaa^yaa^fatv gorngv naaiv deix waac se maiv zeiz ei ninh ganh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih gorngv. Se weic zuqc wuov hnyangx ninh zoux domh sai mienh, ziouc gorngv zinh hoz waac, gorngv Yesu oix zuqc weic yietc fingx Yiutai Mienh daic, yaac maiv zeiz weic wuov fingx daic hnangv. Ninh yaac daic weic siou zunv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se yiem nzaanx wuov deix gapv zunv daaih benx yietc guanh. Yiem naaic hnoi daaih zoux hlo nyei Yiutai Mienh jiez gorn daav za'eix daix Yesu. Weic naaiv Yesu maiv hnangv zingh ndaangc dorng zuangx youh Yu^ndie Saengv bun Yiutai Mienh buatc. Ninh mingh norm laangz heuc E^faa^im Nitv Deic-Bung-Huaang fatv nyei, caux ninh nyei sai-gorx mbuo yiem wuov. Aav lamh deix taux Yiutai Mienh jiex Siex Maengc Zipv, mienh camv yiem faam-bung feix louc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh weic ei jienv leiz saax uix. cingx daaih jiex zipv. Ninh mbuo yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv-hlen lorz Yesu laanh naaic laanh, Aav, meih hnangv haaix nor hnamv? Daaix ninh maiv daaih naaiv jiex zipv saah? Wuov zanc sai mienh bieiv caux Faa^li^si Mienh jaa ziangx waac gorngv, Se gorngv haaix dauh hiuv duqv Yesu yiem haaix, oix zuqc mingh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo ziouc haih mingh zorqv ninh.